Kardom kadokave labangso YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame lapen pini puthot nanglitum aphan neli nangkevanpi labangke PAN card pen Aadhaar card kelink nangji pu labangso update aputhak si nangvanpi-iklo. Kopi update ma labangke non nanglitum laso video alongsi thekpon long-ikpo, jongsi nanglitum labangso YouTube channel along nangkahumri milang pulote kachinghon pen nanglitum subscribe-iknon lapen video sitame nanglitum share pon-iknon. Tangte non pathek pen PAN card pen Aadhaar card kelink nangji update aputhak le puthot langpon lonang lapen chethanpon lonang. Tangte non pathek pen chethanpon thu lonang PAN card pen Aadhaar card kelink nangji aputhak. Lapen kedamtang ahut sitame neli labangso PAN card pen Aadhaar card kelink nangji pu a video sitame neli kedamtang ahut sitame pipon-iklo lapen halaso video ketheklong pen penang an abangphu abangphi atum abangke nang contact-iklo lapen palink pidun longlo. Lasi puthot non apor labangke ave-ikpinlo, hadak apor jum-ik-olo, pini ke date labangke 24 lo, lasi 24 pulote non 7 days bak si dolo. Lasi labangso aphrang aphrang nanglitum labangso PAN card pen Aadhaar card kapelink nangji labangke kenang-iksotlo. Lapen penang an abangphu abangphi atum kipupon do je PAN card labangke Assam along kedo abangphu mate abangphi atum abangke palink nangne pu. Sitame palink nangne puvoiphit sitame halahai atum alam nanglitum arje pin pen PAN card pen Aadhaar card labangke palink pon-ikdetnon. Athema non labangke Aadhaar pen ajat a-documents sitame kelink nangji labangke kenang-iksotlo. Nanglitum voter ID punon, lapen ration card punon, job card punon, lapen kaprek kaprek scheme along punon Aadhaar card labangke kelink dun nang labangke kenang-iksotlo. Lasi Aadhaar card pen la non PAN card sitame kapelink nangji labangke important-iklo. Mo non apor ahut jongsi nanglitum link dunde pulo tangte mo nanglitum palink nangji pu ahut abangke ba nanglitum palink thuji pulo tangte halaso ahut abangke suri isi atangka pi pensi nanglitum palink nangkokpo. Lasi nanglitum non la apor jutji aphrang aphrang kadokave sitame nanglitum labangke kapalink nangji kenang-iksotlo. Lasi kopi athesi labangso PAN card pen Aadhaar card kapelink nangji la kenang-iksot ma nanglitum kedamtang ahut sitame chinipon-ikpo, neli nanglitum aphan nangthan pachinipon-iklo. PAN card will become imperative to not linking by the deadline. You may not be able to file income tax returns, ITR. Refunds may be blocked and or delay. Higher TDS, TCS may be deducted. PAN cannot be using for banking, investment or loans. Jongsi nanglitum non PAN card pen Aadhaar card palink dunde pulote nanglitum banking along sitame problem-ikpo, bank along sitame. Lapen nanglitum konane investment ji pulote hadak sitame nanglitum invest dunnon dakpo, lapen nanglitum jongsi loan amukha ba loan cho-en dunji pulo tangte loan sitame endun longledetpo, lapen lason nani finance pen gari jongsi two wheelers, four wheelers jongsi nanglitum enji pulo tangte jongsi Aadhaar card pen linking ave pulote lahai ali sitame nanglitum longdundedetpo, lapen komane ke higher TDS lapen CDS lahai sitame do pulote dak pen deduct un-edetpo, lapen nanglitum la refund kelong nangji atangka kaprek kaprek dak do-olo, nanglitum jongsi link dunde pulo tangte lahai ali abangke nanglitum longdun-ik-edetpo. Lapen lasonlo kosonsi PAN card pen Aadhaar card kelink nangji, nanglitum mena ma sitame link thekji. Nanglitum income tax e-filing portal along dam nangpo, hadak link Aadhaar pu theklongji, halaso adim ber nangpo. Nanglitum PAN number lapen Aadhaar number nanglitum ber nangpo, lapen mobile number along sitame OTP dam-ikji, halaso OTP abang nanglitum fill up pen nanglitum submit lo pulo tangte successful linking ikpo. Lapen linking a processing time labangke 48 hours nangji. 48 hours angbong nanglitum labangso PAN card labangke chelink pon ikpo. Lapen puthot la PAN card labangke online a process lo de, method number 1 lo neli tin-ikdetlo, method number 1 lo labangke kelink nangji a process. Lapen puthot method number 2 dothulang. Method number 2 labangke nanglitum UID putok nangpo, UID PAN putok nangpo, lapen nanglitum Aadhaar number lapen PAN number ber nangpo. Berdet pen aphi nanglitum la hini theklongji 567678, kali pulo tangte 56161, labangso number along le nanglitum SMS pen lo ta chokji. Lapen method number 3 nanglitum theklongji dak. Method number 3 labangke dak contact number dolo, labangso contact number along nanghumri iknon, labangke neli contact number lo. Laso contact number along nanghumrilo pulo tangte nanglitum la PAN card pen Aadhaar card kelink nangji, labangke neli ahin pen sitame ador jomhek pen nangpalink pi ikpo. Lasi prapjin pen kelink lelang atum nanglitum link iknon lapen nanglitum PAN card link do ma ave ma pusitame chengsi chelang ik me. Chelang nangji labangke income tax e-filing portal along dam ik nangpo, dak nanglitum link Aadhaar status pu doji, halaso adim nanglitum ber iknon, Aadhaar number, PAN card number ber iknon lapen link status pu along bernon, hadak nanglitum status abangke show pon ikpo. Lapen important labangke lason important notes, nanglitum Aadhaar card pen PAN card along sitame date of birth pen chenglok amen sitame chingbar nangji. Jongsi chingbarbe pulote lata nanglitum problem do ik kokpo. Lapen do not share PAN Aadhaar details with anyone. Lapen nanglitum PAN Aadhaar details abangke kaprek abangphu ba abangpi atum aphan share ikdetri. Lapen use only government official portal or service center. Nanglitum jongsi linkji pulote website penang an do, nanglitum Google along ridamlo pulote halai website along pen nanglitum damde pen nanglitum la genuine mate official government a-portal mate government a-website pen le nanglitum palinkji pulo tangte palink pon iknon. Lapen puthot dak notes kipi pon dothulang, if you are not linking PAN card and Aadhaar card, your PAN will be deactivated. Lasi apor ateng jongsi nanglitum link dun un-edet pulo tangte kechengsi labangke fine pinangpo, fine kipi pen ta nanglitum palink dundedet pulo tangte labangke nanglitum PAN card labangke use nodakpo mate deactivate ikpo. Lasi nanglitum anut kaprek alam arjuje pin pen prapjin pen jongsi nanglitum PAN card pen Aadhaar card link lelang pulote palink iknon, jongsi nanglitum mena jongsi palink thekthe pulo tangte ador jomhek pen nanglitum ladak kipi pon a-contact number along nanglitum nang call iknon ba nanglitum WhatsApp le nang text ik ta chok ikji. Lapen important alam labangke lasonlo, nanglitum lapu nangkarju chot atum abangke nang call ik-edetnon, la palink vekji atum abang le nanglitum nang call iknon. Lapen video nanglitum share iktha, Karbi Anglong arat sitame pachini iknang lapen palang iknang lapen kelink lelang atum si ke-ong tahai. Lasi prapjin pen apor jum pik anon non, hapta isi vetlo mate 7 days vetlo, ni throksi vetlo, lasi prapjin pen nanglitum palink lelang pulote palink iknon. Non je kevangji January pen abangke ningkan kimi pen abangke nanglitum palinkji pusitame suri isi pi pensi nanglitum palink nangpo. Lalo pini update nangkevanpi labangke, lasi lason son update mate lason son a-video nanglitum kelang longverji aphan pura labangso YouTube channel labangke nanglitum subscribe iknon lapen video nanglitum share pon iknon. Tangte dumi thakme kadokave Karbi Tish 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom.